Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik. Vosik niphai nerkep arni Karbi Anglong Autonomous Council kilik kedobom ahut lakha isi Duar Amla constituency keparlo Punja LP School lapen Punja ME School polling station along vote kejokbom ahut rong arat atum ison soni kahonthe meme kechokche ason thekpon longsi hur chodut anpinlo. Lapente aphi thu ballot box tame rat atum vote kejok adim pen endamdetsi ballot paper tame me kaipon-et ajok vote kejok abang ingtonpon nangkoklo. Lasi labangso adim along puthot vote kejok thuji aphan Vosik niphai kep arnisi West Karbi Anglong Returning Officer ahin pen pangdakpon tanglo, lake adap porphai throksi ra achitim pen arni kangsam porphai phli ra achitim ansi pathikponlo. Phuloni constituency lapen Langhin constituency do-an a polling station along Vosik nerkep arni vote kejokpon ingsamponjinsi kedopon. Vosik nerkep arni MAC kilik rat atum vote kejokpon Langhin constituency lapen Phuloni constituency do-an adim aklong along Karbi Anglong News pherangke ahin pen kedo-an polling station along mate vote kejokpon adim along humri damsi Phuloni constituency lapen Langhin constituency a polling avaikang along anke kahumri dam ateng ke ingsamjin pensi rat atum thang alam avepin pen vote jokponlo. Lapen polling agent, polling officer atum pen sitame pherangke karjupon ahut sitame rat atum mesen pensi vote jokponlo pusi nangchethandun. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Media, pada Thorongpi a PS along. 600 ba do bang. Mane, vote aphai bang chindak kedalo. Laso vote angbong. 540. Oh, 540 a vote angbong pen. Pada kachedanji abangke party hini si chedanji. Pen bangso party hini angbong chedanpo, ke-ongdung a vote pen abangke APHLC si haiponpo. Bangso polling pen. Pada ingsamjin pen si labangso presiding, first polling, second polling atum si lapen polling agent atum sitame pachunponlo. Lahenlo, nanglitum aphan choro lamthe abang lahenlo, media aphan. Labangso ingsamjin pen nanglitum pachun cherap cheto lang, nanglitum aphan suri suri akardom. Ante laso a polling box ko-an apor si keponji? Abangke apor ateng pulo tangte jengsi 7 baji penlo. Lapen neke 5 baji an koson pinipo. Sila kepon. Abangke neke tangtang ason lo jo. Phai sitame kong he. Non sab sub adha ghonta bak le jok lo tang. Laso polling abangke lagato kave, nangtum media, lapen ladak agent atum aphan sitame, laso polling lang, kadokave cherap cheto abang klemdun nang. Lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo Upper Tarapung rong asar bang krehini atum pherangke amei kephapon. Gaonbura bang krehini pen tongsekot pen pherangke amei kephapon nangkok ke kedamtang gaonbura bang krehini kachingvai ke BJP candidate Pobitro Rongpi aphansi pahai lapji aphansi khobor ilo. Sitame tarik throksi aningve BJP along local committee meiphu Hemson Ingti lapen Dorsing Lekthe atum banghini ajo apor NDF a-meeting nangdo phruphru amat manghu mangram ason mandetlo. Lasi kerem kehai kepu thekthedetlo. Lasi sita neli gaonbura bang krehini meiphu Rajen Teron pen un-an ke chepaduksi BJP kepahaiji aphan ke un-an ke bor-ilo. Lasi MAC Pobitro Rongpi aphan choningrilo, nelitum aphan nangdiya tha pusi pini nangkachethanlo sitame ning bidi haivekji puta gaonbura Rajen Teron pen pherangke athengno ningjepon. Lapen gaonbura pen Avinash Ronghang aphan karju kangtung ke Robert Terang ke NDF ma BJP ma pangthek thekthedetlo. Lasi nangpachini dak asonte mesenji puta pachini. Lapen Robert Terang ke Tarapung arat akhi kachongsip abang puta arbokpon athema TYDC mate Tarapung Youth Development Committee pu amen pen keklemtap amonit puta gaonbura pen ningjepon. Lasi solangdo arat lapen hamphang asong do-an ta pachinilo, Tarapung ke TYDC puke amen chi-irlok chot puta pherangke athengno ningjepon. Tarik nerkep longri mate constituency along keja abangphu kangvai ahut nelitum Tarapung along lason manghumeme lason a-problem kevang, a Apotsi nelitum Baro Gaonbura atum lason alamthe non chingki chethan thu mate angsong asor aphan lam klar chipi thu nangkoklo. Lasi kedamtang tarik tang nelitum gaonbura atum kacherai ateng ke BJP sorkar along ongdung a-vote pen kecherapdunji pusi Baro Gaonbura atum nelitum lamchak chipilo. Sitame non tarik 7 aningve apor an local committee dak BJP kejapon asongja local committee atum secretary lapen president lapen Robert Terang alangli kadokave angsong along amethang ale aphan kachiri pen ajok gaonbura aphan aron arkanjet pen dak Tarapung arlok along kacherai alam an sar bang 12 kacherai alam sitame alangtum pate pekdetsi kaprek a-politics along kejut kelut chok pen ajok Tongserkot rong arat atum aphan kapamanghu lason alam kevan pen ajok. Lasi non kelittang a-election aputhak nelitum ongdung a-vote pelitji lapen 100%, 99% pelongji pusi sar aphan chechaklo. Sitame nelitum laso angbong pen sitame nelitum non apor ke laso atumon langno nangkejap ajok nelitum ning kachethe abang lapu-an 99% pu abang nelitum ning kachethepon avedetlo. Sitame laso angbong sitame non abang ke local committee along klemklepin sitame sar. Lower Tarapung along aron ateng pen election a-ballot box aron ateng pen klemponpedet. Karbi Anglong along kadokave tarik niphai 8 arni vote jokponlo. Kadokave 84.5% an jokponlo. Party tin agent ta dolo sita ballot box ke ajat ason ta klemponpisi areng angsesi pondetlo. Ladak agent atum ta laso a-box aphan aron ateng pen keklemdunji aphan apor chohanglo sitame apor pipe lapen mobile pen sitame photo nepdun longle lapen media atum ta photo nepdun longle lapen agent atum aphan ta photo panep longle ingchek phe titi lahai ke netum akamlo netum klempo pusi kipu. Lasi Tarapung arat atum kedo-an a-party agent atum kipu ateng ke box abang ke neli ning ingsamse athe lokchek amat ta raklok anchot lasi non puthot election dothuvek nangji kali pulote chesong nangkokpo pusi do-an a-party agent atum pen pherangke amei along ningjepon. Lapen rong arat atum ta ningjepon ringti. Lasi kedamtang anta Lower Tarapung ke lasonsi keklempon puta penang an a-ruling political leader atum pen ningjepon lasi laso ateng pulo tangte pining ta lasonthotsi klemlilo. Lasi government aron ateng pen klemkle lapen pe ta telom ponpe, peking ponpe lasi non amat Lower Tarapung along ke re-election dovek nangji lapen candidate atum aphan ta choningrilo, padovek nangji jongsi padode pulo tangte nelitum ning oipik an puta pherangke karju ahut nangchethandun. Pherangke amei kephai nangkok athe abang lahelo, athe atumi election aputhaklo. Lasi atumi election nelitum ke agent angselo la aphrang kedo atum ke. Lasi labangso agent atum nelitum chingvai, konma chingvai athe abang lalo, ilitum atumi kejoktang box abang, ilitum ning kachethe avedet athe pima, labangso box dak sorkar aron do dak pensi agent atum pensi ladak kadokave pabon-et nangji lapen sirtheng-et nangji pulo bonta dak sirthengthe bokrek angsi pondet. Lasi laso box along nelitum a-suspect dokoklo. Lasi nanglitum kadokave atum aphan choningri abang nelitum box pisi alangtum kebi pone nelitum chininedetlo. Lasi laso ning kethe kave ajoksi pini nelitum pherangke amei kepha lapen nelitum agent atum kaningjedun kangtung ba pachinidun kangtung alamthe ke lahelo. Pen labangso box aphan ke neli mathalo, latum abang ke la neli labangso box areng ang kepon kalilo, laso box larvekpo pusi neli ning chethelo ba honde pemelo, alangtum laso box ke neli keningje ateng abang ke larvekpo, latum, lasi laso aphan nangtum kadokave atum mathadun hurtha. Ante tangte akehai, labangso box along je hala poisa pabon pen lapen laha labangso theng ma thengthe. Lapen second abang ke lalo, hala dak government aron do hadak pen isi ape do. Labangso ape ta telom ma telomle. Nelitum hadak kedo, nelitum agent atumlo, nelitum aphan, nelitum hadak kedo ta theklongle, pe ta pabonbe lapen poisa nelitum pabonji. Bonta, lake nelitum ahin pensi poisa ta pabonji pulo, nelitum labangso poisa pabonlote nelitum chetheklongpo pu ajoksi labangso poisa pabonji bonta pabonlongle lapen la kene news live atum ta, news atum ta pidun ke, keme pilo reporter atum aphanta labangso box aphanta photo ta pathai longle pen, pen ta pen longle. Tangte labangso arlo ante la public atum inut bak labangso hakhi choji aphan arlo palut long ma palut longle? Palut longle labang ke police atum alangtum netum alongsi dopetlo, la public atum ta sitame police atum plungthu esi netum agent atum aphan desi nangpadoprong, laso ahut mate la box abang kangkir ahutlo. Te nangtum ning samse labangso box ke lapuson lo di? Netum neli ning samse. Samse. Tangte nanglitum kamatha abang ke puthot labangso re-election do nang puthot nangtum kamatha ma mate kosonja? Nelitum ning matha abang lalo. Labangso box ning kangsamse ateng pote netum re-election do nangkokji bo pusi neli ning mathalo.